Salam motif polos, Surabaya 21 Februari tahun 2022. Telah terjadi hujan es disertai angin kencang di sebagian wilayah di kota Surabaya. Fenomena ini terjadi kisaran 30 menit. Kejadian ini terjadi kira-kira jam 14:30 WIB ini sempat mengagetkan warga. Fenomena yang belum pernah terjadi di Surabaya ini membuat seluruh warga Surabaya menjadi heran. Bukan saja hanya heran, bahkan ada warga yang ketakutan. Menurut salah satu tutur warga, es sebesar kelereng tersebut berjatuhan dan menimbulkan keributan di atas genting dengan rasa penasaran. Warga tersebut memberanikan diri untuk membuka pintu dan keluar rumah. Sungguh kagetnya beliau karena di malamnya sudah dipenuhi es yang berjatuhan. Bukan hanya fenomena hujan es yang terjadi di Surabaya, tetapi angin kencang juga melanda sebagian wilayah di Surabaya. Bahkan terpantau dari rekaman video warga, angin yang cukup kencang tersebut merobohkan dan menerbangkan pohon yang ada di sekitar. Semoga fenomena ini tidak membawa korban jiwa. Hanya ini yang dapat kami sampaikan. Salam motif polos.